ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kay bangkaw, tinaglakwan tayo tinateng. Masapol nga inayon mo yornong tati kwartata. Mangibati kamot iti gastusan ta. Gasto ka la gasto. Idulin mo kay day, tapno umadupay ti urnong ta. Kasta kadilatan, no aglako ta, ibang kuamag. Ay saan ka makaurnong no di ka gidulay. Ay sos, adon ti urnong ta iti bangkaw. Ngem awan pa'y naimas amasida. Ha? Kanayon latan abulbulong ti papaunag ta. Ay natuyang, saan ka makaurnong no day talagastos ti mom. Agawa ka nga agawa. Kasta unay mo't akirmot ma. Apay adi ka aggunggunay, Inteng. Aldawan, day ta silpon mo tin into na ram. Ay, adala infos ko. Day ta kat agipu poster aramidam. Kasanon no adda tao ije barangay hol a makasapul iti tulong mo. Urayan dak masapul da titulong ko. Apay, kasta ti sao ti may sa apagwadan nga agserbe? Naa, Ay, agrubwat kakit din. Tamapan kan ije barangay hall. wunan! Mapanakon. Da. Apay amasuron ka. Kat pagrebengamot day ta. Barangay hall manin. Inaldaw langan ang barangay hall. Na, numasadot ka amapan ijay barangay hall. Agikat kangarudan akas kapitan. Jak kayat. Awanan ti honoraryong ko agikata. Kat ingkangarudan tapno saan nga honoraryum lang ti urayam. Aggagat kamot Maray, lakon nakman iti sardinas. Nabiit kayo pa naglako iti natengyaw. Sardinas ti sidaanyaw. Impadulin nga ron ni Badung ko tinaglakwan may. Imbang ko na ti kayat masawan. Wen maray, ay nagkirmot ni Badung kaw. Naggagalt ngem kirmot mo. Ay adu nga ron ti urnong yaw no kasta. Adamot amaray. Ang di kami pa'y agsidamot iti naimas. Ang mga nuag sakit no kasta mo ti aramidan na. Ay imutan na katibagbaginan. Jakman amukin ni Badung ka. Anusan na katibulbulungan. Agsida kayo mo't ati karnikan ikan sagpaminsan. Nangina ka no, maray. Sardinas lang, ti maiturod na agatangog. Papanam ka di ading. Mapanak ijay ili, Chief. Si kakaditi nakapila. Ay, sana siya. Awan mo't dito ijay nakapila. Nagdardaras ka. O di itulod kan. Inta nga ro din, Chief. Alangan nga orayak pa'y lang tinakapila no awan pa'y. Una, basol na no agkapoy-kapawi. Amo na nga iso tinakapila. Di masapa ko mga umay. Ala, inta nga ro din. Tamaladawak iti papanag. Nariglata o. Awan basol ka no awan pa'y dyan nakapila. Kasla kumaamin kan kati tricycle driver amasapa, Chief. Ay, masadot daman nga ta na masapa dagiti kakadwa. Mapan ka din ijay bangkag, adi ka pa'y nangan. Umayak tumangan into naldaw. Umayak tumangan ko na, ngam di kan tuman umayaw. Aldawain, inakiday. Sayang ti maramida no agtungtungtong tapay laeng. Ay, si kaki di mo't. Sobra tigagat mo. Ngam kasta unay mo't akirmot mo. Sang ka ipagamday takirmay. Adda ka di urnong ta iti bangkaw? No saan ko nga ipaibangko king ka? Adda ngagpay sornong ta. Ngam di tapay mo't makaraman iti naimas asidaon. Ay, liklikam kay di ti aggastaw. Sikamat gaya paray. Anyala unay ti pakakumikumam. Tadi ka pa'y makita nga agpasyaray. Masasikaswag dagiti mulak paray. Ganda niyak manin agapay. Ay, yun tamang kidi pasyaran ti sigud akaadalan ta. Agpasyar ta sagpabinsan. Ay, si kalangan paray. Saan ko amasangaw? Madaramiday. Asus, ikamat ti bagim iti break aparay. Di ka pa'y pulos agi na namay. Awan paray. No agtugawak, awan sumrek akita. Na. May metag trabaho. Tador urayan apakairanudan. Ay, esos, ay nalabas ti kasta paray. Mga nagsakit ka. Adayo ti sakit kanyak paray. Na. Akas makita may. Nagsalon ata. Ay, di ka nga rin sumurot.
Ay, isa pa'y kasangsangpet ka na. Di kaadalan ta naggapo iji abroad. Oh, inton maminsanan paray. Si Kalatan. Nakitakmat ni Kapitan ang naglugan iti tricycle, maray. Papanan na ka, day. Adda kano kaadalan da ang mapan na bisitaan. Kasangsangput na kano ang naggapo ija abroad. Ay, mapan nga rod makisarabo. Ano kasta? Jack ambo no adda masarabo na, maray. Kumusta kaya, kukumaray? Nay, marituyang. Anya ka diti pakakumikuman ni Badong mo. Tasaan asim murot ka ni Inteng? Anya pa'y ngay, no di dagiti patpat na amula na. Nay, apay akas tati sa o marituyang. Kasla kasuron mo, mat? Saan mo kide, maray? Uray saan ngaminon amangan, no laki di ta makita na dagiti mula na. Kasano ngay, nagsaka? Ay, win mading agpaiso no baybay anti salon at gapo iti trabaho. Inawis na kamot gayam ni Kapitan nga agpasyar. Apay adi ka na pan. Tak-tak lang, dayta. Di manin pagplitik amapan. Gastos lang. Kumano ito dati pagplitik? Na, naglaing ka nga agpailibray. Ngam di mo pa'y kayat tagparanaw. Apay, tinultulungan da kaya dagita nagtrabaho iti bangkag kaw. Tapno'y paranod kaw. Naglalaingan da ngay. Ngam madimay tinakaro nga imot badaw. Saan aki na imot ti agimpain? Ngam no imutam ti padam ataaw. Imutan da kan tumut. Uray, ta saan ka dumawdawat kada kwada? Kukwada ti kukwada. Ta kukwak met ti kukwak. Enton kwan. Pinanaganan da ka iti uwak. Nakaluto kayo kaday, nantay. Mabisina kaon. Mabisin? Saan ka di nagpasada ka? Di ka di nagmerienda ijay ilay. Nagmerinda ak. Ngam ina po yung masida ti sa pulang. Urayan talaangan ni uncle mo. Sakbay amangan tayo. Umuna ako na mga nantay. Mabisina kaon. Ay, amamukan, kwarog. Ibagam nga umunakan, tapilyam tuman aminen asagpaw ti dinengdeng. Napanan kami na yan ni Uncle. Ay, anya pa'y ngay. Ada, ija barangay hall. 5 ba sa kijay? Ngamawan mo ti jay ni Uncle. Napanan na nga rod ngay. Kunak adumagas ka iji barangay hall, tada ipaaramid ka. Apay adi ka di magas. Kunamot ngamin nga da iparamid, Mau. Na. Ay, no imbagak siguro nga damakan, dinardaras mo ti imay. Kunam itay adim magas ka ije barangay hall. Ngam awan ni uncle mo. Ay, ulbod ka, kwarog. Kung kunaglaing da iji antay, tapno umuna kamangan. Inkagaon ba nang, tamabisin akon. Ay, anyat indutom masida? Dinengdeng asinagpawak iti tinuno alamos. Ano kaya't yo? Manggalip tayo pa iti kamates. Day taman. Ay sus, ay mabsugak manan. Daytoy laka di kamates ti pagsangwan ta, badaw. Anya pa lang ti kayat mo aya. Tinaskain kita da. Nuawan, isua, agbirok ka. Kastalatan, di ta kadimot agsida iti naimas. An-anwom nga iti kwartam. Pati aso ta, nakakutkutungan. Tawan pa'y mabatbati nga itagtakan da. Ay, magandang tumit ano adda. Agam nuawan, ay kitagaanos da. Nalabos ka mo. Pati tarakan ta, agbisinda gapo iti kinakirmut mo. Adalaki di basit akananda, ayusain, mabalinain, tasandamot nga gububra. Oray sanda nga gubra, tatarakan ka nga ron ida. Diyak pa agsida itinaimas. Dagitan tulaki asaw. Ay, naglalayngan dan ngay. Hey, saan ka mauawatan? Nagalas ti ugalim. Ti sadot, ti maditi ugali na. Nang runa no sadot lang arudain, sarawit pa'y, mangirarit pa'y, ay nagalas. Awan ka di kadwam nga agpaspasada. Masadot na siguro ang agpasada. Tas andamot tin ang makipilpila.
Apay ka day, kagawad. Si kagarod at inagasat. Tas si katinagagad. Adon sa mo ti pasahero ita. Ay, nga raw, kagawad. Iso nga oray di na nagpasada. Tapno ko kami na pasahiraos. Ado nga rodan ti ornong baw. Damat basait. Nagninamot ngamin ti gasolina ita. Oray at ang imina mo ti plete. Sa bagay. Kunam amapan kay bangkag. Intugaw mo ditan. Ay, maulawak mo tinto yan. Apay nga. Ay sos, amangan mo't no adan sakit mo. Apay nga gulaw ka ngay. Ay, may kat siguro no ituro ko pa. No saan latta maikat ti ulaw mo. Masapol nga ipankan iti doktor. Nung nang ina ti bayadan iti doktor. Nang ina pa ti agas. Na, kasanungay no maidalit ka. Saan ka kadilata amapan iti doktor? Ay, kailala ti kwarta. Numapan lang iti agas. Ay sos, oray magastos ti kwartam no maagasan ka laki day. No kailalaam ti kwartam, matay ka asimumulaga. Ay, jakbat makikita ni pare badong arom-rumwaray. Ay makumikom siguro ijabangkag na. Ang mumutan ni pari badong, sobra ti kinagagat na. Agam jakmat nakita ijibangkag na idinapan ko inwayway tinwang kao. Ne, napanan na nga rod. Saan na pumampanaw day jay? Kanayon nga adda ijabangkag na. Mas daawa. Tano mapanak igiwayway iday. Adama itibangkag na. Ne, saan nga ta masakit? Ay, amangan mo't no adala ang ijabalayda. Ay, mapanak ijibalay da. Ang mga numasakit ngagpaiso. No adda sakit na, ibagam amapan agpadoktor. Ay, ada ka din na panan ni pare ba dahong tajak mo't makitkitan, maray? Adda di taunag, kapitan. Ha? Maulaw ka no. Ay, manungal daw ang maulaw. Makalawasan. Ay, ipadoktor mo ah. Di na magkayat. Sayang ka no ti kwartana. Ay, kasaritak mati, kumparit. Sige man, kapitan. Mapankalatan dita silay. Kasaritam man, bareng kayat na kagpaduktaw. Nya nga ti kuko ang paray. Apay, di ka mapanagpadoktor. Ay, may baga nagtumod lang, pare. Nabanugak la siguro. Ay, kagpadoktor, ta makita da, no anya tiga po ang maulaw ka. No ay anemic no high blood ka. Ay, ingkan pare. Ay, nangina mo ti bayad ti doktor, pare. Nangina pa ti agas. Ha? Sus, apay anyat kayat mo agatangan. Agas? Wano lungon? Di ka pa'y lagpa-doktor, matay ka. Lungon ti pakaigatangan ti urnong mo. Matayak ka din, pare. Ay, awan papanan na no, bye-bye am ti salon at mo. Saan mo may tugot ti kwartan, pare? Mabati amin ka ni Marito Yang, Ay, sayang nga rin tinagbanugak, nung mapanawak, nung matayak. Ay, no di ka agpaagas akit kas ti mapasamak. Ay, agbabawi kan to, ngam naladaw tao. Makiasawa ka pa'y ka din nung matayak, tuya. No adda mailawan a milyonaryong Amerikano. Wano ni Graw. Apay kit dinasan ngay. Kanya, ay salbag ka, tuya. Hadda pa'y gayang plano mamakiasawa. Iso nga rod ngay bagbagak ama pantay ti doktor. Tapno sa anak ama kiasawa iti sa balay. Agam di mo matkayat tanapat patagtakwartam. Di mo kayat agastusan. Ay, intamalagan iti doktor. Ingka mangirwar iti kwartata. Kasta, agpa-doktor ka, no di mo kayat ti matay. Ay, wituyak. Agpaiso ti ko na ni Parinteng. Saan ko ama itugot ti kwartak no matayak? Mala, hintan iti doktor. Yak pa'y kayat ti matay. Ay na, tatabadong. Ano ang ti kwartam, no imutam mat ti bagin. Ala, sige. Dalang, tinagibusan ti sabalipay. Aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan. Enteng. Insurat para
iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Fuji Paklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, June Red. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Enteng! Lumaklakay kan. Saan kan nga ubing kwarog? Anya ti kayat yung asawain ng Kyle? Mangkita kan ay iti balasang armamit. Ha? Mga sawa kan, tanarigat ti agbaak abaraw. Akala mo Ni Uncle May. Ay, seryoso ti ibagbaga kwarog. No, ada ka makurso na dam di ta balasang sige ki din. Ha? Uray siyak makaamon, iti magastos mao. Ako ang bahala sa kasar mo. Aw, talaga Uncle? Ay, swerte mo na day takwaraw. Ay, no siyak ti sika. Partakak ti mapanagaram iti balasang. Anya? Nagaduda, babalasang nita. No bilang armak ida. Kayat dak nga ta, tataba daw. Ay, kadiskartya mo din Anya nga diskarte. Ay, nagkapoy kamutan. Masapol ang nadiskarte ka. Tapno makaasawa kan. Kasday? Wayne, iso paspasam, ti agaram. Tamang ano'y babawi pa na uncle mo nga inting ti baganaking ka. Ay, iso na. Nalpasan ng imbaga na. Nga isunto ka no ti makaamoy ti amin ang magastaos ng mga sawaak. Tila mapan mo ibagbagakan ni Kwaraw. Kasanungay, no adda mapasungbat na dita, kat awan mo't gayam kwartam. Ay, gusto tinaramid ko. Tapno mapanunot na ki ti mga sawa. Anya? Ay, masurunag. Takasla kakabutang na, nagiti babalasan. No umasinagdak ang kwan, ha? Na, pagkunamay, Tamis mo pa'y ani Diana, ti mangipakadakan ni Kwaraw, ga mapandag pasyar iji balay na. Ngap, agkid-kid din ni Kwaraw. anya? Imbis nga dagon daway nan tada umasidag abalasak, di nakakayatain. Di na mo dagarap. Ay, mabutang sa mga sawa. Ay na, Kapitan. Amangan mo't no napili launay ni Kwarog iti balasang nga armen na. Iso nga aging gaita, ket di pa'y nakakita iti balasang nga armen na. Ha? Ay, pa'y sumanday ta. Kwaraw. Ay, panunutom alumaklakay kan, Di kag pili-pili, nay. Ay na. Siyak man ang tinakita yawn. Ay, apong aya. Awan la ka din ti sa balay. Siyak na siya. Ay, di mo yaw awante sa ritaan. Tapno amom. Siya kung nga angkal mo ti madandanagan launay kan ka. No di kan makaasawa ngay. Anya ngay. Ala, di kag tanag ang Kyle. Tamang kita akmat ni ti Armak. Sige, namnamak dito. Datan iti sango ti ritaw ti balay da Diana. Asino ka na tatiag tuktaw? Sikawin no siya. Ay, si kalatan tataba daw. Mapainak. Ala, siya nga ruday, tiag tuktaw. Good morning, Diana. Good morning to, Tata Badong. Nagsapa kayo mat nga imay. Adda ka di bagayo? Kwa. Ni Kwarog, adda ka nun napatag ngay baganaking ka, Diana. Anya? Ngam apay ngay, taumad-adayo ni Manong Kwarog. Ay naglukan. Kwarog, di nakpanawan dito ya. Ay, di na kuningkang kanaw. Mabain siguro. Ha?
Ay, Diana, siya kaon, timang ibaga, itigagaran ni Kwarog King ka. Nabayag nga, da kanon na isang sangayan arik nanaking ka. Ang piman, tadi na may baga. Ay ayatin nakakanaw, Diana. Anya kamutin, Kwarog. Apay nga, pinanawan na kitikalman. Ay, kasanaw. Ag nerbiyosak mo na sumango kini Diana. Kasano ngay ang makaaram ka, no kasta kalatan. Sayang ti palibriking ka ni pare inting nga uncle mo, no di ka makaaram. Ay, kasday. Kito na, nagngina ti magastos ti mga sawa ita. Iso nga gilibre ka iti arak ken pulutan ita. Tatulungan ka nga garam ken ni Diana. Kaya't nakadayjay, siguradok na ita, Kwarog. Aos, talaga? Sige, ilibre kayo iti kayat siya o tataba daw. Basta sigurado kayo iti imbagayo, ha? Wain ko na lang arudain. Diret saan kan Manong Kwarog? Pudno ka di ti imbaga kanyak ni Tata Badong idi na minsan? Nga, anya? Anabayag kanon nga darik nam kanyak. Ah. In short, ay ayaten nak kano. Pudno ka di Manong Kwarog. Eh, pudno, Diana. Sorry, Tasan na saktin ng ibagakan ka. Gaputa mabainak. Maawatan ka Manong Kwarog. Ay, agyaman nak. Kaya't ka di asawon da ita, nagkinaawatan tan, Diana. Anya kumapay ngay. O di kastan. Ay, ayatan ka, Diana. Ay ayatan ka mat Kwarog. Yes! Siya kung ti kararagsakan na lalaki dito yung rabaw ti lubaw. Ay, agsagana kan inteng. Na, para itian niya kumabanang. Ay, nakitak dakwarog kan Diana ijay ilay. Nagmayat ti panagkibkibin da amagmag na itiigid ti kalsada. Ha? Ay, kaya't mo asawan? Napasungpat na ni Diana. Ay, anya pa'y ngay. Iso nga isagana mo ti magastos para iti panagkalay sa dagiti dua. Kas inkarem ka ni Kwarog. Ha? Ang kain, kaya't kung nga ikalay sa ni Diana yung bigat, mabalain. Anya? Napiit kayo pa'y langmat. Akalay sa kayon adagaos. Ang kain, Agpalabas kayo pa iti 1 year. Tapno pangkitaan tayaw. No, talaga ada kayaw. Ti para iti tunggal maysa. anya? Tapno ibagakan ka. Narigat agdardara sudos ka anakan. Sige. Da kayo nga ti masurot ang kail. Naguray kami pa iti 1 year. Marian, iso da ito ni Kwarog. May sa chief tanout, iti barangay kabildatan. Parupay da ito, Marian. Da kayo matataba daw. Tila bagbagayo kini Marian. Kababain mate. Mas daawak mat Saan ko matadamdamagan ka? Ah, Adan ti uraya kapag luganan. O sige, panawan kayon, tatabadong. Sige, Marian. Ubeng, pintas ni Marian ngam dadya Diana. Saan ka day, Kwarog? Padasam man kiding armay. Barang no iso ti kaparag pagmag. anya? Ay, di yu pa'y lagayam amaw. Katno da kamin kini Diana ita. Anya, da kayon? Ne. Day tatipod now. Aguray kami langan iti may sa atawain. Agkalay sa kamin ton kini Diana. Ay, kasjay. Kasano ngay ang masigurado mamakasawa ka. No ngay agbabawi ni Diana iti mabek. Anya? Isungarmam ni Marian. Tapno at da reserba. Ay, saman pa abot iti arak mo dita, Maray. Mabitlaan. Oh, adtoy. Mutoy ti bayad mo. Anya, ay madamdaman to na. Nga bayadan mi kan ni Kwarog. Tadanas kinapagsaritaan may. Di kagdanag. Kasaan mi nga itarayan. Saan matkit di akasta, kabadong? Mabit lang na nakuanang. Aw,
At iti bayad ka, utap na malpasain. Agyaman nak. Kasta manti kayat ko king ka, kwarab. Mala, ang tugaw ka, taday bagak king ka. Aha. No kunayo asukatak ni Diana ano biyak. Sana mabalain tataba daw. Ngamain, ay ayatak ni Diana. Apay adaya imbagak akas na kwarab. Ah, Ti kayat ko asawain. Nayunam laang ni Diana. Saan mo nga isukat? jak mawatan tataba daw. No kayat mo tim makasigurado. Kasayatan nga dadwa nga agbalin akayan ayat mo. Tano ingkasaw nga agbabawi ti maysa. Adamot di maysa a reserba. Nawatan ti kayat ko asaway. Ha? Ay, nawata kong tataba daw. Ayos sa dayta asing-asing nyo ah. Very good idea. Aday ta ka manen ba daw? Tila isursurom kinikwaraw. Nasaysayat mo't lang, no duwa tinubya na. Kalukwan! Ay, saan nakalukwan na ita? Tanasig sigurado mo't lang, tuyang. Sige, panawan ka bay. Naskin nga sarakag ita ni Kwaraw. Tulungak nga garam kin ni Marian. Anya! Gumatangak man iti danong kan cookies na nakwanang. Pagitlaan. Ganom. Atoy. Cookies. Agyaman na, kagawad ko anang. Siya kung timang bayad itinala ni Diana, kagawad ko anang. Ito'y aw. Thank you, Kwarog. Ay, agyaman nak Sa dino nga, iti papanan nyo ka ni Diana. Taawit mo matibag na. Itulod ko ijay syudad. At dangamin sirkan na trabaho ijay. Kasta aya. Kaano nga, iti kalay sayaw. Mabayag pa'y kagawad. Next year taon. Ibagak taon no kaano ti kayat ni Uncle Inteng. Aya. Now, saan ngagbabawi ni Diana? Anyang agbabawi, si kakit di Oy, Kwarog di ka agar aramid iti jak kaya. Naimbag pa'y kanikwaraw ta mga sawan, marituyan. Ngam siya kay awan pa'y ti mailawan kanyak. Na, ay! Itapay abumakit kan sa mo ibagati kasta. Ay namaray, idi kumapay la ka ubingam. Un nga rod marey. Gusto kumamot na nakiasawak, idi ka ni Oscar nga agar-aram kanyak. Day tajay kunada. Nga addalat ta iti udi na ti babaway. Sagbaya mapan ka iti balay da Marian. Uminom ka pa iti arak. Tapno na tured-tirik nam amang ibaga iti panagayat mo king kuana. Iti panagkunaya o tataba daw. Kaya't nakngatamot ni Marian. Saan pa yada ita ti panunutem, Kwarog? Tinaskin ita. Kit idaton mo pa iti panagayat mo king kuana. Day talang. Sige, mapanak nga ro din iti ayan ni Marian. Ay, urayan na. Taumayak, Mike. Anya ti kunam, inteng. Ay pagkalay sa akong dakwaraw kan Diana iti mabiet. Kunakman, no aguray ka pa'y iti makatawan sa mo pagkalay saan ida. Naamires ko anas kan ngagkalay sa dan Sakbay masulisog iti sa bali ni Diana. Nagrunakit na pan ija syudad. Narigatan! Sige. Makamuka, inteng. Anya ti bagam kanyak manong Kwarog. Nabartek kan sabay. Ay, saan Marian? Medyo nakainumak lang. Ngamamok ti bagbagak. Sabay ko mata di nakagura iti pudnok kan kaita. Anya, manong Kwarog. Agayatak kan ka, adeng. Hindi pa ilada mo makita ka. Day tatipod na. Anya? Saan ka matkit di nga puraan
Urayak, no anya tisungbat mo kanyak. Saan mo nga urayan tisungbat ko? Gaputa bastard ka itan, manong kwarog. Ha? Awanan ka, hindi bain? Ipulong ka ni Manang Dayana. Kasinsin ko ni Manang Dayana, tapno mo. Anya! Nagkalay sa atan, Diana. Saanan? Ah, Gaputa na tibno ka ng itigura ti panagayat ko kan ka. anya? Pumanaw kan, manong kwarog. Ha? Saan ka amay kari ka ni Manang Dayana? Di mi ka sa pulang tikaskan ka. Nangag mo timbaga ti kasinsin ko kwarog. Pumano kan! Ay, awanay, nay. Napukaw ko langit nga ro din ni Diana. Ay, basol na ito ni Tata Badaw. Basol na! Ay, Uncle, imbrig na ko ni Diana. Ni ngamin Tata Badaw. Kuna nangarmak ni Marian. Gayam, agkasinsinda ni Diana. Ay, basol ni Tata Badong Daytaw. Ay, uray nga ron ni pare Badong ka pabasulan nakmet. Ay, apay ngamin anag mayat ka ba't itimbagan ha? Kunang lakit din no, makaasawa kan kanakan. Ay sus, saan gayam? Basol ni Tata Badong Daytaw. Tila isusuro ng aming kanyak. Ay, mamatpati kan tumot iti dahi pare Badaw. Di kagdanag. Bagbaga akto ni pare Badaw. Ano maminsan pa akas dyan aramiden na. Ay, makaraman kanyak. Dadaulan na ti relasyon ti dua tao. Wala nga mawanain. Mala, doon puri. Inton maminsan. Panunutan pa, no ada ising singasing dakan ka. Nang runa, iti dahi apari Badaw. Ken uray asino. Narigat, no surutam amin nga isingasing da. Kunak na makaasawa ka. Ay, saan mo't gaya? Ay, tutas mo kwarog. Madingamin ti kasta. Inton maminsan, di mon ulitan pa'y tinarami jokin ni Tata Badong. Ngem sakbay na kayat may manakablaawan ni Rostom Almadin di Tapugis La Trinidad Benguet. Kan kada kayo amin ng apo anayat adumdum nga. Ala sigay! Diton tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Liasya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Red. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, itiin kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Agrobot ka man kindi kwarog ta intay jay lugar ti kasinsin ko. Pagluganan tangay, kat nadadahil mo ti tricycle ka. Naa, madimanan ti tricycle mo. Unya raw tangkail. Awan mo't ngamin ti igatang ko, tasukat ako ma. Kanayon lakit ang madadailan day ta at tricycle. Iperkilom lagan. Nyanggal may. Eh, No per kilaw. Ang mga no awan ti mapaglakwa ka sa ngaribaw. ay, makapasurod mo day ta at trike mo. Kanayon ang madadails. Ay, imbaglaan nga di adda nga agkaradadail. Ngamtay pulos nga awan ang kail. Oh, Mabalin ko pa yung matapagluganan no adda papanak. ay, ije papananta. Ada itagda kanyak apagsakayak apagluganan nga awan gasolina na. Dayamat kasta. Pagluganan nga uri awan gasolina na. Ada? Makitam tao. Saan pa'y nga aglati Na,
Kabalyo mo't day tanag sakayam inteng. Nangalaam iti kabalyaw. In regalo kanyak ti kasinsin ko. Mapan ka nung aminin ije abroad, iso nga intadnan kanyak da ito bakalyo, ay ti kabalyo. Na, kadwam ka din ni Kwarog anapan iti balayda? Saan? Napan ngamin nagpatarimaan iti bulok at tricycle. Amo na ka day nga adan kabalyaw. Saan pa? Sigurado nga umapal na jay. Taawan kabalyo na. Ay, no nga takadwam anapan. Inikanda nga tamot iti kabalyo na. Pwede. Di namit mabalin nga ipasada ti kabalyaw. Di mo't kunam kanyak nga ramatek ti kabalyo nga agpabarangay haul. Kaya no adda papanak, isun ti pagsaksakayak. Damo gara igiti kabalyo anang naggaw. Akin kabalyo nga iti dayjay. Ay, ni man inteng mare. Inted ka no ti kasinsin na. Inted dati kabalyaw kin ni Kapitan. Wen mare. Jak ni namnama nga ikanda ni inteng iti kabalyo. Di ba dungkaw, nabayagan akayat na ti maaddaan iti kabalyaw. Pagsakayan na ka no adda papanan na. Maragsakan mo't ni inteng tada ka no pagsakayan na amapan ije barangay hall. Naamo ka di mutlaang di kabalyaw, maray? Siguro tap aprosan mo't ni inteng. Garaigi ti kabalyo day jaya. Dahita tinapan ko inala iti lugar ti kasinsin ka. Ginatang mo ka day ang gail. Saan ko aginatang? Inted na dahita akabalyaw. Wow, naggasat ka ng gail. Adda kumamit kabalyaw. So dahita tayo ko nakasakayak nga awan gasolina na. Saan ka di nga husto tayo ko nakasaan pa'y nga aglatay? Unang gail. Ay, mabalin ka di abuludak ti kabalyaw. Saan ko lakit di nga ramatan di mabalain. Basta ikanyo iti kanan na Ay, di ka danag ang gail. Busog ti kabalyaw. Adda ka di amom akabagyan ni Kapitan nga adda kabalyo na. Nay, hapayan na damag mo dayta. Adda nga min nakitak akabalyo ni Kapitan. Kuna ni Maribanang nga inted ka no ti kasinsin na. Ay, naggasatan ni Parinteng. Inikanda iti kabalyo na. An-anwan na nga iti kabalyaw. Ay kat mabalin na sakayan na pagluganan na. No mapaganak tao, nangina ti kabalyo no ilakaw. Kasta ka day. Isumulagayam akayat mo ti maaddaan iti kabalyaw. Mabalin na mo't siguro ng ipabulaw ti kabalyo na, tuyang. Imbag ano ipabulod na mo ti kabalyo na. Apay, alikamal. Ay na, nagpintasin ti kabalyong paray. Puro apuraw. Kursunadak ti maris na. Kanayon ko apagsakayan no mapanak ije barangay hall. Pangiwaywayam ngay no adakan ije barangay hall paray. Ije mismo aparaangan nan Adumot ti root ije apasit. Saan siminto? Ay, kwa kumaparay. Jay, mabalay na buludan ti kabalyong paray. Sana balay ta iwayway kaw. Kano iwayway mo di mabalin nga umay mo alain no adakon ije barangay hall. Yagmunton iti malam tapag sakayak nga agawin. Ay, wala paray. Ay talagayam. Umay ko alain inton bigat. Ta iwayway kaw. Iyag kumanan iti malam tapag sakayam nga agawin. Ay sige. Uray kang kapaititangdan mo no kanayon nga iwayway mo ti kabalok. Ay na, nagsayatan no datangdan ko paray. Inaldaw ko nga umay alain iti barangay hall. Nakakuboy boots kan kuboy hat ka. Papanam? Agsawarak man. Aramatag ti kabalyo ni Parinteng. Imbag man takayat na pagsawar mo ti kabalyo na. Ay kitwin tempakadak may. Ngam misublik ka no iti malayam tapag sakayan na nga gaway. No pagsakayam no adda papanam, mabalin siguro. Ngam no aramatom apagsawar, amangan no di na kayat. Apay, muna pa aya, ngay naramat ko ang nagsawar. Di namut makita. Ngam panang loko ti kasta nga ramidom badong. Uray nga raw ta di na makita kunak nga ruday. Uy, nagmayat mat dita kabalyo mo, tatabad yung.
No kaya't mo nga bangan, ipaabang ko king ka. Per oras, ti panangabang mau. Ay, sige man tapadesak nga kabalyoan. Ay, istay ag kabalyo. Magtugawa dito'y sirop ti kayaw. Ah. Orasak, ti panagsakay mau, tungan. Saan ka mapanadya si ti sintro Dito'y laeng. Ne, apay nga madi nga umasidagak ijay. Asidag mati barangay hall ijay. Saan nga rod amabalay? Ay, no di mo kaya't dito'y laeng. Saan ko nga ipaabang? Ay, kayat ko si kamat nga tatabadyo nga. Alang nga rodin Taurasak. No adda may isang oras, pagbayad kan. Uwan? Mangawis ka pa'y no adda mayat nga agabang iti kabalyaw. Way, inuras ti panagabang yaw. Ay, adu ati mayat nga mang abang nga agsakay ti kabalyo. Ay, unay katitsyo ramon pare. Kas kalapod no, kuboy! Pinatas ko lang mo pare. Anya serbi nga ti bots keng kuboy hat kaw. No saan ko nga ramatay? Apay akas lang nabambanog unay ti kabalyo horse. Ay, kwa pare. Pinagtaray ko lang itay. Kunak no maladawa ka makadanon dito barangay hall. Isa nabanbanaw. Na, kasla saan anabsog Apay saan mo pare? Arab tupay nga Arab itay iti karutan. Ay nalipatak nga baga pare. Ay no mabisin ken mabanog kano daytoy akabalyo. Ket kumugtar. Anya, kasta ka day. Kita am ket sana kumugtar tanabsog pare. Nangalaam dita bilbilangam a kwarta ba daw? Saka tumanagaray. Ikang ka iti igatang mo iti karnay. Ijayan ni kagawad ko anak. Karnay kunam? Na, mas naawak man ba daw? Nangalaam dita kwartam? Ingka gumata ngayon. Tumanamag ka pailay. Saan mo ka di atinakaw daytoy, Pangtakawak kumangay. Uray kas kasanaw. Saan ka pa'y apinakan iti tinakaw tuyang? Malang araw, anya ti kayat mau. Karni ti babaw, wano karni ti manaw. Uray anya ditan basta karnay. Ingkan, tamabisina kaon. Mga lakamot tayo niti isagpaw mau. Gumatangak man iti may sa kilo a manok ken patatas maray. Nay, agpada tamot iti iluto apang maluman marituyang. Kastabot ti ginatang ko. Nagtulag kayon samot iti gatangan niya o kukumaray. Ay na, saan kumada iti tigatangek, no dinak inikan ni badung ko iti igatang kaw. Ay, adda ka din nakitang danan ni Pari Badong. Taadda inted na ken ka akwarta, marituyang. Ada siguro. Taadda mo't inted na ken ni marituyang ako nana. Ay, awan mo't amok maray. Basta idi pimanaw anak kabado iti kubaw. Adda kwartanan asimang pag. Anya? Kasano ana pa sa makdayta? Di mo ka didinamag ni Badong mo. No nangalaan na iti kwartana, maray. Dinamag kaw, ngam di na mo't imbaga maray. Anya ka diti pampanunutan. Apay, ada na po kaw mo? Awan tinapukaw ko. Hanggang nagrana kami kani Marituyang. Agpada ti ginatang mi akarnit manok. Kan patatas. Anya kumangay no agpada. Dinamag ko nga men, no ada nakitang danan ni Pari Badong. Awan ka numay. Apay ay apakariribukam amin. Tingamin ko na ni Marituyang. Nagbado ka no ni Pari Badong iti bado ti Koboy. Idi simbang pet, ada ka numeten kwartana. Anya? Kasanumot anapasamak anaadaan iti kwarta, idi nagbado iti kuboy. Day tangarod tinagsidawak. Ay, di nakmasiriban ti lukaw. Nalalaingak ngam iso. Ay, dengdem ti bagakwarog Masapol, adi ka agpadpadaw Anya ka diti paramid mo, Wangkail. Surutem ni Paribadong itinalibad. Kalpasan maala na ti kabalyaw, ije barangay hall. Apay kumasuruta kang Kail. Si putam, no pangipanan na iti kabalyaw. Kano anya ti aramidan na. Apay ka di ang Kail. Apay nga ramidak dayta. Kano na adaan kano iti kwarta, idi impanaw na ti kabalyaw. Mawata kung ti kayat mo amamuan ang Kail. Sige, surutay. Apaman nga alain na ti kabalyaw. Basta di kagpadpadlaw
Awagan na. No makita anak ka didilaw, titignan na. Nagbado ka manan iti kuboy. Gawin na. Tapno daman ng pagsayatan ta, tuyang. Anya kumaday ta pagsayatan. Ay, san ka maawatan? Ilaw-lawag mo man ba daw? Ay, saan man nga doon saludsod mo? Sige, Kiday. Mapanakaw. San ka kading agtaktakaw? Ay, unay mo dahito. Ay, saan nga raw? Saan mo man nadadaalan ti diskartek? Anya nga min ayati diskartim ako nam. Saan arumbang amaamwam? Taday tangiwa mo. Apay, di mo kayat amaamuan da. Kayat nasawan. Saan aligan? Daydayan ni tata ba daw? Imulog iti nagsakayan na kabalya. Kat nagtugaw iti sirok ti kaya. Ni. Ha? Ada sumungad a lalaki. Inggoyod ni tata ba dong ti kabalya? Ha? Anya ti kayat asa hunday tawi? Nagsakay di may sa lalaki. Gidak makita dito'y naglingadak. Mukaon. Awagak ni Uncle Kao, taumay di taoy. Hello, Uncle. At ni tatabadong dito'y sirok ti dakil nga akasya dito'y pungto ti kalsada. Anyat aramidin na dita. At damit sa bali ang nagsakay ti kabalyaw. At dapay kakadwana. Kaslaur urahin da amalpas di may sata sumublat da. Ha? Ay! Ang mga no ipatabang na. Kaslakas tangaro ti mawatag, Uncle. Ay, umayak dita. Umay ko alaan ti kabalyok. Salbag day taan nila lang. Unang Uncle, umay ka. Urayan kan di tao. Ay, salbag ka. Pagnignegosyo gayam ti kabalyok. Ay, Di nagtulagan ta atangdan mo amang iwayway. Ay, jak itan. Ay, kwa paray. Italaang, mate. Pinadas dalaang mo tasakayan. Asus! Ay, nabanog namin ti kabalyo kan mabisin. Iso aking mugtar. Kinugtaran naman hindi patong ko, paray. Ha? Ay, nablon sa amin tayo. Ay. Tayo pagpagas ko, paray. Ay. Ouch. Ay, jay bayad nagiti nagsaksakay. Wano pinagpahirmaw. Iso ti aramatam. Ay, sige pare. Inkamin iti kabalyo. Anya. Apay anak ka sa rukod ti kuboy. Ay, nasakit ti kinugtaran ti kabalyo, tuyang. Ay, dusak sa daytoy anang loko kan ni parenteng. Ay, madya talaga ti mang loko iti pada tao, tuyang. Hadda ka tukad na adusa. Iso asaan kon nga ulitan ti mang lukaw. Ay natatabadong ti aramid amadi pagbabawyam to iti uding. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.